Chyu rum ai Wunpawng myu sha ni yawng ni ngwipyaw hkam ja nga myit ga. KBC a online TV mungga lamang hta e, Karai Kasang a mungga hpe tsun dan, shalai dan na hkawhkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan shakawn ai re. Dai na anhte n-gun jawm la na mungga ga baw hpe e, Yehowa Karai Kasang a chyeju ni hpe yin la u. Yehowa Karai Kasang a chyeju ni hpe yin la u. Chyum laika hpe hti na re. 117 lang na 9 kungdawn 12 hta e, Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? Dai ni, anhte Wunpawng myu sha ni, dai ni na mabyin masa hta, myit ru myit tsang lam ni law law hkrum nga ga ai. Rai timung, dai ni, Karai Kasang a chyeju gaw anhte hte rau sha rai nga lam ni hpe mu mada lu ai. Na a dinghku hta, nye a dinghku hta, na a asak hkrun lam hta, nye a asak hkrun lam hta, anhte a buga ginra ni hta, anhte a dum nta ni hta, Karai Kasang a chyeju, dai ni anhte amyu sha ni hta, Karai Kasang a chyeju law law hkam la lu nga ai lam hpe mu mada lu nga ai. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a chyeju ni law law hkam la lu ai rai tim, anhte Karai Kasang a chyeju hpe kaning di dang wa na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte kaning di dang wa na rai ta? Shakawn Kungdawn sara mung shi tsun nga ai. Shi Karai Kasang a chyeju ni hpe law law hkam la lu ai. Rai timung, shi kaning di dang wa lu na rai ta, nga na shi mahtai tam grai yak mat wa. Shaloi shi hpa baw tsun a ta? Shakawn Kungdawn hkungga ngai nang hpe jaw nna, Yehowa a mying ningsang hpe shaga na nngai. Yehowa Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte n lu wa ai. Rai timung, Shakawn Kungdawn sara sharin ya ai gaw, Yehowa a chyeju ni hpe yin la u, yin la u. Dai ni anhte hkam la lu nga ai, anhte asak hkrung ai hkawm sa lam mahkra hta, Karai Kasang a chyeju hte hkawm sa nga ai re ngu hpe anhte yin la ai lam gaw, shi a man hta anhte shi hpe hkungga jaw ai lam rai nga ga ai. Yin la ai hkungga jaw ai lam rai nga ga ai. Dai majaw, ndai lam ni hpe bai matut yu wa shaloi e, ga shaka ningnan hta, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 17, kaji 16 hta bai yu shaloi, Madu Yesu Hkristu sharin ya nga ai, Madu Yesu Hkristu tsun dan nga lam gaw, Yerusalem mare de shi hka sa wa shaloi, manggang kap ai, ana manggang kap ai marai shi hpe shi shamai ya ai. Dai shaloi e, dai marai shi kaw na marai langai chyu sha, Madu Yesu Hkristu hpang de bai nhtang sa wa na, Madu Yesu Hkristu a lagaw hpe sa ahpung rai na, Madu e, na a chyeju hpe shakawn ai. Chyeju dum ai lam, chyeju shakawn ai lam, shi a chyeju hpe yin la ai lam, shi sa tsun nga ai. Shaloi dai wa hpe Madu Yesu hpa baw tsun a ta? Rawt wa nu, na a kamsham ai gaw nang hpe hkye la nit dai, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai marai langai gaw, Madu Yesu Hkristu kaw na kahtap nna chyeju ni hpe shi hkam la lu lam hpe mu mada lu ai. Madu Yesu Hkristu gaw marai shi ting hte hpe shamai ya dat ai rai tim, Madu Yesu Hkristu hpe chyeju dum ai ngu na sa tsun ai wa chyu sha, chyeju hpe bai kahtap lu la lam hpe mu mada lu ai. Hkye hkrang la ai chyeju hpe shi hkam la lu ai. Dai ni mungkan ntsa hta shinggyim masha law law nga ai, mungdan shagu, amyu shagu yawng hpe Karai Kasang gaw shaman ya ai. Lu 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 sha hkra, lu bu lu hpun hkra, nga mu nga mai hkra, lu sut lu su hkra, Karai Kasang gaw shaman ya ai. Rai timung, dai mungkan masha yawng hte gaw Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe n yin nga ma ai. Dai ni Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe yin la nga ai ni gaw, dai ni anhte hpung masha ni rai nga ga ai. Dai majaw, anhte hpung masha ni yin la ai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang kaw na, Madu Yesu Hkristu kaw na, chyeju kahtap na bai lu la lam hpe, ndai gaw Yesu Hkristu sharin ya nga ai. Marai shi kaw na marai langai gaw, kahtap na chyeju lu la lam, dai gaw dai ni hkye hkrang la chyeju hpe Madu Yesu Hkristu jaw ya nga hpe anhte mu lu ai. Bai matut na anhte, Luka kabu gara shiga 12 kaji 24 hta bai yu shaloi mung, hpa baw tsun a ta, hpa baw sharin ya a ta ngu shaloi, u hka ni n gat n hkai ma ai da, n dan n shu ma ai hpe, myit yu mu, dai ni gaw mam dum hte sut deng n lu ma ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni hpe sha hpa jaw da nga mu ai. Nanhte gaw u ni hta gade grau hpu nga myit ta? Madu Yesu Hkristu ndai tsun ai. Ndai hpe yu ai shaloi e, Yuda ni a hkam la makam hpe bai yu wa shaloi, Yuda ni a hkam la makam hta e, san seng ai u nga ai, n san n seng ai u du sat i, san seng ai du sat, n san n seng ai du sat, chyoi pra ai du sat, n chyoi n pra ai du sat ngu na garan ginhka da ma ai. Ya ndai n chyoi n pra ai, n san n seng ai ngu gaw, ndai u hka mung lawm taw nga ai. Shaloi e u hka ngu tsun dat jang, Yuda ni gaw kalang ta chye na, n san n seng ai, n chyoi n pra ai du sat re ngu hpe chye. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, dai n san n seng ai, n chyoi n pra ai du sat hpe pyi, Karai Kasang gaw jahkru shakrat nga ai ngu hpe tsun nga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe yin la nga ai, Karai Kasang a kashu kasha tai nga ai nanhte ni gaw, dai u hka hta nanhte grau hpu nga ai da. Nanhte gaw grau nna, dai ni hta chyoi pra nga ai. Dai majaw, nanhte hpe Karai Kasang jahpu la na re, ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Madu Karai Kasang a chyeju hpe yin la ai anhte hpung masha ni, Madu Karai Kasang a chyeju hpe yin la ai anhte kashu kasha ni gaw, Karai Kasang e jahpu shareng la ai ni anhte tai wa na re. Karai Kasang e jahpu shareng la ai nta masha ni, Karai Kasang e jahpu shareng la ai, jahkum tsatsup la ai amyu ni anhte tai wa na re. Chyu rum ai Wunpawng myu sha ni, dai ni anhte Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe yin la ga. Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe yin la ai ni anhte tai rai yang, Karai Kasang a chyoi pra ai amyu ni tai nna, Karai Kasang a nta masha ni tai nna, dai ni anhte Yehowa Karai Kasang anhte hpe jahpu shareng la ai amyu ni tai wa na re. Anhte hpe jahkum tsatsup la nna, dai ni anhte hpe matut na hkye hkrang la ai chyeju lam hta, hkum tsup ai chyeju lam hta anhte hkawm sa wa lu na re, ngu na, Karai Kasang a chyeju hpe yin la ga, ngu ai mungga ga hku hpe shalai hku re, jahtum hku na Chyum laika langai hpe hti ai hte hpungdim dat mayu ai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 10, kaji 32 hta, kadai rai timung, masha ni a man e ngai hpe yin la ai wa hpe, sumsing lamu e nga ai nye Wa a man e dai wa hpe ngai yin la na we ai. Grai chyeju kaba sai.